Oi pessoal, boa tarde. Nha nome é Jocelyn Pereira, mas konxedu pa Stefa, mi é di Tarrafal Txonbon. N sen faze es pikinu vídiu pa ki ta fala tipu un vídiu di nha stories. É é vídiu ki ta fala sobri mi, é un asuntu pesoal kon relason a pai di nha fidju ki é Anilson Vá di Kabesa Karera Txonbon tanbe. Kenti Mi ku Anilson, tudu algen di Txonbon sabe ma mi ku Anilson nu ta relasiona. Tudu algen prósimu di nos, tudu nhas amigus, tudu nhas famílias, ti nhas pais sabe ma mi ku Anilson nu ta relasiona. Mi ku Anilson nu konxe désdi ki N ta studaba désimu primeru, désimu sugundu, ki na altura éra prufesor di informátika na Liseu di Txonbon i até e fui nha prufesor di informátika. Desdi kel altura Nilson tipu ta konkistaba mi. So ki tipu N sabe ma Nilson ten se familia, ma el ten se fidjus. Na altura N ka aseita namoraba ku el. Mesmu N rikuza namora ku el, pesoas na txoma-m i non so, ate se mudjer kumesa ta fla, ta fala ma mi ku Nilson nu ten. Uns pesoas ta pensa ma nu tinha, ta fala. E fofokas pa tudu ladu. Bai un altura ate ki se mudjer faze-m perguntas kon relason a Nilson. N txiga ate di fala ku mos sobri isu. Nhos sabe kuze ki mos fla-m? Pa N dexa minina pa la, pamo minina sta doida. Kel-la oi se mudjer ki ta fla ma es ten más di 20 anus di relason ki es ta mora dentu kasa djuntu. Dipôs, kuzas ba ta bai, ténpu ba ta bai, Anison ka dizisti. E kontinua ta kóre nha tras. Tipu, N poi, N poi na kabésa, mi N ka ranja ku Anilson, algen sa ta, sa ta fla ma nu ten, ma nu ranja. Ti si mudjer sa ta pensa ma nu ranja. Xa N ranja ku el gomi mostra-s. Dipôs, é ka pamodi dizaforu nau. N sabe mi ten si mudjer, N sabe mi ten si família i el Anilson el é konsienti disu, mi ten si mudjer, mi ten si família. Mas N aseita, ku ténpu N aseita ranja ku el, ô namora ku el, ô relasiona ku el, mas N dexa-l ben klaru ma nha intenson nunka foi separa-s di se família. Mas nunka, sénpri N fla-l, désdi inísiu. Dipôs, nu nu kumesa ta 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 relasiona, ta relasiona, ta relasiona. Ba un ténpu ki nu para pamodi sénas di fofokas i muntis konversas. Tanbê na mumentu sa ta studaba na la na na Somada. Dipôs nu N sai di Tarrafal pur pur alguns ténpus, dipôs nu para di relasiona mésmu. Nu para. Dipôs kantu ki N tirmina skóla na Somada ki N volta pa Tarrafal, E kontinua, e ka dizisti. E kontinua nha tras, ta kóre nha tras, ta ta pô-m kuzas na kabésa pa N volta ku el. Tanbê N staba, tipu, N ka tinha, N ka tinha maturidadi asi pa N, pa N, maturidadi sima, sima, sima N sta oji, sima N tene oji, un mulher asi, di un mulher mésmu. N staba más ku ku kabésa di jóvens, N staba, N staba nau. E ta flaba mi kuzas ki ta, ki ta pô-m mi iludida, xeiu di iluzon i tal. Dipôs, N aseita otra vês na da-l xansi i N kontinua, ô, ô aliás, nu kontinua ku nos relason. Dipôs, ténpu ba ta bai, sima ténpu ba ta bai, tive uns ténpus ki Anilson fla-m si, Stefa, N krê bu da-m un fidju. Nha dizeju é di un dia odja-u grávida. Kómu, sei la, nunka, nunka N pensaba tipo na tinha fidju i tal. Nunka, é ka pamodi N ka pensaba, nunka tive, N faze un planu pa isu. I nunka N faze planu pa isu. Nu dexa kuzas rola sima ta kria. Sima ta kria. Uh, konformi tempu ba ta bai, ku tempu, uh, N panhaba uns gripadas pa la. Uh, ate ki N bai para ospital. I na kel momentu, dja N staba ta trabadjaba na kamara di Tarrafal na, na vila. I na kel altura, staba kandidaturas pa vaga pa faze pa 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 vagas pa pa mestradus na Purtugal. Nhas kolegas insentiva-m. a faze kel kandidatura. N ka kria, mas pamodi nunka tive planus di viaja, nha nha sonhu nunka foi viaja. N ka kria, na mumentu N ka kria. Mas minis ki nu ta trabadjaba djuntu fala ku mi, konvense mesmu. N faze kel, N aseita faze kel kandidatura. N ta fla si, pur sorti, N konsigi vaga. N ta spinti nha na tudu papeladas, N ntrega na embaixada i tal, ate N konsigi vistu. Di la, N ben diskubri ma N sta grávida. Ma N sta grávida pamodi N fazeba testi di gravidez duranti kes kes konstipason, kes pras ki N tinha. N ba ospital, primeru kuza ki es manda-m faze testi di gravidez pamodi sintomas tanbe ki N sa ta xintiba i tal. N ba faze testi di gravidez dia 1 di abril. Na kel altura ki N bai faze testi di gravidez, Anilson staba na Purtugal. Nhos sabe kal ki foi se reason? Aserio, bu sta grávida? Aserio? Pamodi tipo, komu era dia 1, es ta fla mi era dia 1 di abril dia di konta mintira, tipo, es ta pensa ma N sta nganaba el. Dipôs kantu ki N faze fotu di testi ki manda-l, E fla-m si, Guarda es informason, ka bu fla ningen. Mi N guarda informason, N ka fla ningen, nen nha mai N ka fla. N guarda ti ki ben, ti ki e volta di viajen. Kantu ki e volta, aproximadamenti 3 mes dipôs, e manda-m pa faze ekografia. Undi ki mai faze ekografia na Verde Fan, na Vila. Foi nha primeru ekografia ki N ta fazeba. Kantu ki mi faze ekografia, konta ma mi sta grávida di 5 mês. Ki na nos konta ki nu sta ta fazeba, mi ku Anilson, N staba grávida di 3 mês. Pamodi el Anilson, el antis, el sta ta pidiba mi fidju. Mas mi komu nu sta ta relasiona i sta ta primi mi fidju, mi nunka N uza nun tipu di di tipu di prezerva di ramedis i tal pa tadja gravidez i tal. Nunka nunka N uza kes tipu di ramedi la. Nen pila nen nada tipu. Komu i sta ta primi mi fidju, N fla tipu si ben ben e ta ser ben findu pa mi. Apizar di nu ka plania o di N ka plania. Kantu ki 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 N faze testi ki da puzitivu, N odja klaru se riason. Nhos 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 nen nhos ka ta imajina. Un omi ta pidi mudjer fidju, mudjer ta engravida, atitudis, konportamentus ta muda, muda, a di ser muda, muda konpletamenti. Logu nhos sabe kuzê ki el fla-m? Ma el Anilson mi ka sta priparadu nen psikolójikamenti nen emosionalmenti pa el ten fidju na kel momentu, na kel altura. Dipôs kel kuza mexe ku mi, mas mexe ku mi ti dia di oji, mexe ku mi i foi i nunka N ka ta skese-l, nunka, ma nunka N ka ta skese isu. Gentis, tipu, el kria sima, el kria fazeba mi dizistiba di nha gravidez. Mas, komu mi é un mudjer, un minina forti i korajoza, el ka konsigi, el ka konsigi faze-m dizisti. Mesmu ki, mesmu ki dja N fazeba kandidatura pa mi sta na Purtugal, N ka dizisti. N ka dizisti, Anilson kumesa ta pô-m preson más preson. Pamodi kantu ki N diskubri ki N faze kandidatura na Purtugal, N konsigi, N konsigi vaga, mi N konsigi vistu, mi grávida, N tinha dus opson apenas, ô binha Purtugal na vaga di kandidatura ki nha mai fazeba pa mi, pa mi N tinha fidju li, ô fikaba na Kabu Verdi pa N tinha fidju na Kabu Verdi. Si N fikaba na Kabu Verdi, N ta dexaba mininu ku ménus di un mês pa mi ben Purtugal, pamodi nha vistu éra apénas di três mês, ta kadukaba lógu. Mi inda tinha final di nuvénbru, nha vistu ta kadukaba na dizénbru. N ka opta pa kel, pa kel, pa kel opson la pamodi N ten serteza ma un mai ka ta kria isu pa se fidju. Ten fidju, dexa mininu ménus ki un mês pa viaja, kel-la un mai ka ta kre. N ka opta pa isu. I na momentu tanbe N ka kria binha Purtugal, mas N ka tinha otu opson. I el Anilson, e faze di tudu, tudu pur tudu, mas tudu pur tudu pa N ben Purtugal, pamodi e pon preson, e pon medu, e fla-m ma si N ka ben Purtugal, ki N fika na Kabu Verdi, ma N ta géra fedju, fedju ku saruodja. Dipôs, N aseita, N kaba pa N aseita, mesmu N ka kre, N kaba pa N aseita ben Purtugal. Gentis, ben Purtugal. Dia 7. di otubru di 2024. Foi el Anísio ki kunpra-m pasaji pa ben Purtugal. N ben Purtugal pamodi kuzê? E konvense-m, e faze-m intende ma lógu dipôs di mi, mi ta ben Purtugal nha tras, ma lógu dipôs di 7, ki é dia ki mi viaja, mi ta ben, ki e ta ben sisi partu di nos fidju. Pamodi N ta tinha fidju na nuvenbru, dia 14. En prinsípiu, dia 14 ki mi ten fidju. Gentis, nhos ka ta akredita ma e ka ben. E ka ben, e ka ben na kel, na kel tenpu ki fla ma e ta ben. Dipôs, mi N ten fidju, ki foi dia 14 di nuvenbru, mi N ten fidju. Dipôs, N ben, kantu ki N ten fidju, aliás, N bai ospital ku dor, kantu ki N bai ospital, N manda-l mensajen, N fla, Nilson, N sta na ospital pamodi N tene, N sta ku dor. E fla-m, ok, kualker kuza dexa-m sabe. Dipôs, kantu ki el ten fidju, dipôs ki el bai sala di maternidadi, manda-l mensajen, N fla-l ma dja N ten fidju i ate manda-l fotu di mininu. Nhos sabe kal ki foi se reason? Ô nton txu skesi, felisidadis, parabéns, felisidadis tremendu i tal. Kel-la ki foi se, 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 se resposta, se reason na momentu. I tipo mi nta intende, so gosi ki nsta ta intende pamodi ki Anilson kria, kria pa mi ben tinha fidju na Purtugal, pamodi ki el pon preson mas preson pa mi ben Purtugal ten fidju, pamodi pa ke ki sta ta intende, pa ke ki sta ta mostra, pa ke ki sta ta fla, el ka kria pa si familias o pa se mudjer ki tinha, ki tinha dentu kaza o ki ten dentu kaza odjaba mininu o sabia serka sena serka di mininu. E ka kria pamo pamo kuze ki na família ka kria e ka kria pamodi gos gosi a poku tempu li Anilson ta fika ta umilhan ta koban di tudu palavras ki ten ma mi é puta ma mi é kadela ma mi é katxor ma mi non presta ta koban mas ta umilhan mesmu ta umilhan. Ta koba-l di tudu ma tudu palavras ki ten. Ma dja N kria, ma dja, ma nha planu ki N trasa, ma N, ma, ma, ma ser, ma, ma ser sima, sima N trasa-l. Ma N konsigi tudu kel ki N kria, ki é sipara-l di se mudjer. Sabendu ki mi, mi Stefa, senpri N dexa ben klaru, Anilson, nu ta relasiona sin. N ta fika, N ta seita namora ku bo, N ta seita relasiona ku bo. Mas nha intenson nunka foi separa-u di bu familia, ô di bu mudjer, ô di bus fidjus. Gosi, pamodi el é un omi ton buru, ton pisikopata ki el é, el ka sabe rezolve situason du tipu kuza el é, el é delegadu munisipal. E ka ten konportamentu, se konportamentu ka npresta pa isu, pa e serba isu. E ka ten postura pa isu, pamodi un omi delegadu, un pusor ku es tipu di konportamentu, minis é feiu, gentis é feiu. Un pusor, un dilegadu ta sta ku mudjer, nhos ta imajina, nhos imajina so un sénas, ta sta ku mudjer, ta relasiona ku kel mudjer kantu ténpu? Pô mi relasiona ten más di más di 3 anu ta relasiona, 3 anu ta da poku, kantu ténpu ta relasiona ku kel mudjer, ta bai ténpu ta pidi mudjer fidju, ma si dizeja é di odja kel mudjer grávida, kel mudjer ta engravida, ta ten ta ta pa da-l fidju ke pidi, ta engravida, ta engravida, pa más di ten si família, pa más ten si mudjer. Ta bai ten, ta bai époka, pamodi e ka sabe, e ka, e ka ten, e ka ten, e ka ten menti. É un ómi psikopata, e ka ta konsigi, e ka, e ka ta konsigi. E ta bai, e ta bai, e ten koraju, e ten koraju di ngana se família, pesoas prósimu di el, se mudjer, ma kel fidju, ma kel kriansa ki é inosenti, ka ten kulpa di nada, ma e ka se fidju. Ta fika ta fala na txonbon, ta fika ta konta mintira. Sobri isu, inda e ten koraji di fla-m, ta manda mensaji ta fla-m ma kel ki N kria ya N konsigi, ki si ma N sipara di si familia, di si mudjer ki a 20 anu dja ten es es sta djuntu. Ami N sabe ma el ku el ku mininu es ten 20 anu djuntu, ma mas di 20 anu djuntu. Mas mi N ten serteza ma e ka mi ki sipara-s. Mi ka misti ki sipara-s. Si katxorisis ki sipara-l, ki sipara-l di si mudjer, pamodi el é un omi porku, katxor. El é un omi porku, katxor. El é un pisikopata. Pamodi so un pisikopata ki ten es konportamentu li. Ago. El sta ta nega pa si famílias, pa tudu pesoas prósimu di el, ma nha fidju, ma nha fidju é ka si fidju, ma el é ka pai di nha fidju. Agó, mi N ta krê prova, pa e prova-m, pa e prova-m isu, pamodi N ten tudu prova disu, N ten tudu prova disu, pa e prova-m, pa e prova-m ma Neri, ma Neriá ki é nha fidju, ma é ka di sel, pa e prova-m, ô na justisa, undi ki for, pa e prova-m isu, pamodi mi N ta krê prova, N ka ta krê so fla-fla, nau. Inda as dias li ta manda mensagem ma sta ku alguém li na Portugal ta fala mal del, ta conta mintiras ta ta ki ta envolve si nomi. Ago N kre pa e fla-m ki algen ku kenha ki e odja-m ou kenha ki sta ta fla-l ma e odja-m li na Portugal ku algen ou pessoas ou algun pessoas pa e fla-m kenha, pa e fla kenha. Ki sa ta fala mal di ami so ami nen si ami sta li na Portugal kuazi un anu i tal un anu i pokus na Portugal mas nes mumentu li nes ultimus tempu li N ka sa ta lenbra nen si es pisikopata izisti so N kre prova Nilson prova provan provan o ku DNA ou ki for desdi kom bo ki sa ta fla bu sa ta nega ma fidja ka di bo. Desdi bu ta asumi kustus, kusta ki for, asumi o kenha o kes ki sa ta papia djuntu ku bo, ku sa ta fla, ki sa ta fla pa djudou, pa djudou a konprova isu, pa prova, ami ta kre prova, gentis prova, ami ka kre pa so pa fla na boka pa fla nau, pa prova pamodi gosi li ami nha maior prova li sin e nha fidju e Nery, pamodi ta podu Nery a. Ku Anilson kara kara gosi li pa odjadu ti segu tudu segu ta odja ma Neriá é fidju di Anilson pamodi Dios gentis Dios é grandi Dios é justu Dios é ton justu ki Dios nunka fadja ki Dios nunka fadja ago Anilson Sabe kuzê ku sta nel. Pamodi ami inda ka é nada nau. Bu bu e faze e faze gentis e faze tudu por tudu pa N viaja. Pa N viaja pa N ka atrapalha se vida na Kabu Verdi. Pa N ka atrapalha na visão di se família di se mudjer. N viaja N ben N ben pa Purtugal. Sa ta kontise igual pior. Sa ta kontise pior. Pamodi kel-li é pior. Más pior ki kantu ki staba la. Gósi gó, e ka e ka krê asumi kulpa, ma el é maior kulpadu, e krê poi kulpa tudu na mi. E krê bota kulpa tudu na mi. Ami é kulpadu sin. Mi é kulpadu sin. N ta kulpa nha kabésa. Pamodi isu involve ku Anilson, relaciona ku Anilson foi pior eru, gentis, pior eru, má un dus pioris, má pior, pior, ka ten más pior ki kel-li ki N sta ta komete na nha vida. Erru kel-li nunka más na nha vida N ka ta komete-l. Foi pior erru na amor kel si N ka foi pior erru ki N komete na nha vida. N ta asumi nha erru sin. N ka devia involveba ku el. N ka devia relasionaba ku el. Mas na na mumentu N ka tinha noson di tudu isu. N ka tinha noson mesmu. I N ka faziba pa serba si. Ta fla su sabi já é tardi dimás i di meu já foi tardi dimás i di meu já foi tardi dimás pamodi gosi resta só arrependimentu só ódiu ódiu raiva rancor di algen ki N ten nen na morti nen na morti N ka ta perdual kuza ki algen faze-m nen na morti N ka ta perdual. Pesoal é é isu kuza fla i txeu si N poi na fla tudu senas mas tudu senas kuza sta pior ta fika pior ma ta fika pior mesmu i es video li ta sirbi mas pa alerta otus minininhas otus pesoas otus jovens i non so ki sta pensa ô ki sta na situason di tipu ki sta pensa na involve na relasiona ku ómi ki ten se família. Nhos, nhos toma grandi kuidadu pa nhos ka ser nganadu, sima mi N foi. Pamodi na fin ta ta resta sô arapendimentus, sima mi N sta oji, pamodi sô arapendimentus ki N sta ku el. I gósi dja N pode fla é tardi dimás, né? É tardi dimás pa kuzas normaliza kómu éra antis. É kuazi inposível mesmu, ka ta fika. Pamodi ódiu, rankor ki N fika ku el, raiva ki N fika ku el, ate noju di pesoa, ate noju del, noju mesmu. Pamodi N ka pensaba ma realmenti ma Anilson é kel tipu di pesoa la. N ka pensaba. N ta flada, N ka ta kriditaba. Ati ati N ta da-s konsedjus aserka di el, tipu N ka ta obiba, nen N ka ta fazeba, nen ka ta ka ka mi na kabesa, pamodi nen N ka ta imajinaba ma mi ta fazeba mi kel tipu di senas la, N ka ta imajinaba. Tipu, tudu kes la ka ta due nau, ka ta duen. Ki más ta duen é pamodi kel mininu inosenti ki ka ten noson di nada. Mas, enfin.